Ano to baksa sini khna, tei siniya bo wngkhna. Baksa ani problem no saimano, tei baksa saimaya phano wngwi mano. Ani thai, ani kami hinkhe Rosiabari, Gondasora, Dolai Tripura, ani district to Dolai, hinkhe ani mung hinkhe Korendro Tripura, ang Tripura o ni phaiwi nai already Nepal o naijak kha, tei ani loge rwi tongnai je bai, ang bini no bini khugo je doctor samani kok khnai manai, tei sai manai, bai no sanai, ang twma twma wngkha, bophuru khna operation de, operation ya de, bai no sanai. Ang jotono puilano jotono hambai, chini Tripura haste o tongnai joto chini Tripura dophani lukurokno ang ani hamjakma tei ang chibai yapharo. Ang norokni thani o kaisa koimung, norok nugwi mankhna chini takhuk khoroksa bini mokol nukyani. Bo miya anoro phai sokpaikha West Bengal o Bagdogra o. Chwng tini bono twlangwi nai Nepal o thangkha, Nepal o Mechi Eyes Hospital o thangwi nai bono treatment khai rwkha, tai bono joto test khai rwkha, khaimani yagulo doctor sao bono operation khaina nangnai. Operation khaikha hinkhe bini mokol nuknai hinwi sao. Aboni bagwino ang jotono no ang koijao, bono kisa chubaja baidi. Bo belaino khatungjak, bo norokni chubachuni bisingtwi nuknani hinwi bo khatungwi tongo. Aboni bagwi ang norok jotono no haino hai koio. Tai bini tabuk financial kisa problem wngwi tongkha. Hwnkhe chwng khwna thangwi khwna morning 7:30 o oroni phaidi, aro sokpaidi hinwi sao hospital o thangwi chwng bono aro admit khaiwi tei khwnani bono operation khainai hinwi doctor sao. Aboni bagwi tabuk chwng rang chukya wngwi tongmani bagwi chwng kisa norokni thani o koijao chubana bagwi. Hinkhe ang to nogo ni je tongmani, tok masa, pun masa tongmani no ang phalwi nai je chukmani bai phaijakha, ang kisa chukya ni wngwi nai ani Tiprasa bwkha gwnang tei maya gwnang no ang kisa koimung ano san ang nono kisa je chukmani khoksa phano khoknai phano no kisa no help khlai di, no description no rijak nuknai, photo nuknai no ani hospital ni, hinkhe tei ani account number rwnai, ani loge o je phainai, bini bumung kha Joyonjoy Tripura, ani account to ang ATM rok kwrwi rwi manglak, haini bagwi bini account Google Pay tongo, ATM tongo, norok chuba kha hinkhe ang oro loge loge no ang tikhlai nai mano. Aswkno ani lukumu rokno, aswkno ani koimung, hambai.